Lam bom. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn sidang jamaah nyang ulôn tuan peumulia. Tapeugét kanun gampông. Nyoe deungoe beugét, lé kuduek lé. Ya, inoe kubeudôh lom ateueh. Mangat dua. Malée lôn duek sabab lôn muda-muda ma. Kobrat lôn muda mantong. Tapi adak brat-brat sinyak ka dua. Mai baru saboh. Nah. Bukai lé. Nyoe lôn duek khusus nak peugah peraturan nyan keu ureuëng gampông. Neupeugét kanun lam gampông lhée boh tahap. Nyang peurtama keu ureuëng tuha, nyang keudua keu aneuëk muda, nyang keulhée remaja SMP dan SMA. Ci deungoe beugét, kadang jeuet neupakée. Teukeudi eunteuk haba lôn han jeuet neupakée, bék lé neuboh-boh. Neupasoe lam keureutah, neucuet, neupeuduek bak sagoe rumoh neuh. Eunteuk neucok keulayi saboh saát. Nyang peurtama, peuraturan keu ureuëng tuha. Pakon tapeugét peuraturan keu ureuëng tuha lam gampông? Ureuëng tuha nyang beutôi lam gampông, tuha nyang meusaho ngon tuho. Maken tuha jeuet keu cuntoh keu aneuëk muda, kon maken tuha maken pungo kon. Nyoe maken tuha maken jeuet keu jarôm halôh lam gampông, geucok sagoe nyoe, geucok sagoe jéh. Ka umu 60 thon mantong na boh seudeukah saboh. 60 thon mantong talakée boh seudeukah. Mantong kon boh soh duek di muka geuh. Nyang peurtama, na KK lam gampông, gampông nyoe na KK 100. Keupala keuluwarga 100 droe wajéb jak beuet, keucuali nyang hana payah jak beuet lé, nyang kira-kira ka rab-rab game over. Rab meuninggai. Nafah teuék hai treun lé. Nyan payah jak beuet lé, sibok gob. Jak beuet. Kanun lam gampông apabila hana geujak beuet lam peurtemuan sibuleuen, lam peurtemuan siminggu sigoe, dua goe minggu geupré, wajéb bak geuchik tegur. Lheueh geutegur mantong geupré, hana laporan sapeue, hana idhin, hana sapeue-sapeue pih nyang na si alpa teuhadab keuchik cieun nan bak buku absen. Lheueh cieun nan, leupas tangan ngon tokoh gampông, ngon kampông, keucuali keumatian. Seuleusai fardhu kifayah abéh urusan. Lheueh seumanoe peukafan seumayang seumiyueb leupas tangan. Meunyoe khauri udeb, ba tunangan, peunikahan aneuk, intat linto, preh ara barô, preh linto barô, jak samadiyah, bék pakat tokoh ulée glé geujak keudroe. Ci peugah teuh. Nyang keudua, aneuk muda, na aneuk muda lam gampông 50 droe, ban 50 droe wajéb jak beuet. Meunyoe hana ijak beuet, peugét kanun, putra kanun, teuseurah. Nyang paleng peunteng uroe nyoe keu remaja SMP dan SMA. Nyoe Teungku meutuah, peumeugang estafet Islam di masa nyang akan datang, reutak SMP, SMA, cukôp anco aneuk miet nyan uroe nyoe, ka akhlak meulimong tali. Lôn glasa SMP lôn mak, lôn pura-pura piep rukok jameun. Deuh Pak Geuchik, lôn reugam rukok. Tutong paleuet jaroe lôn, ya lôn Pak Geuchik geupeugah bak yah lôn, dub nan takdem keu Pak Geuchik. Aneuk miet lawét nyoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Keu Pak Geuchik manyak-manyak pih rukok, itumpang ieng bék sombong that, péng gampông dum ho neuba, péng gampông dum ho neuba nyoe. Ilôn jameun woe sikula ngon tangen deuh tuha lakée meuah, pak wa meuah beuh, pak nek meuah beuh. Aneuk miet lawét nyoe honda bak jaroe, keuneuk pot gét ikoh. Teungoh seumayang maghrib, ikeue meuseujid kocok gah honda, nyoe bukon. I teungku imum ka tuha geukheun nyoe roh jéh, geukheun jéh roh nyoe. Inna sholati ngeng. Ka deungoe kheun lé. Nyoe peue kukheun lom, peue kukheun lom. Hai geupike lé, "Inna sholati wa susuki wa Yamaha," geusambong. Keempat, neupeugét kanun keu SMP dayah ka na nyoe pat saleh pih kudeungoe info bunoe teulapeh. Aneuk miet nyoe ibeuet malam beungoh iwoe ijak siku. Tapeugét kanun thap stempel SMP, SMA wajéb éh bak dayah. Jak poh 6 seupôt woe teungoh 7 beungoh, jak manoe jak sikula. Apabila di gampông Ulée Glé meurumpok aneuk miet SMP, SMA, meuwét-wét malam hana ijak beuet, beurangkapo aneuk, mat bak bajée, bak sapai, hue bak dayah. Aneuk si A beujeuet tegur lé yah si B, aneuk si B beujeuet tegur lé yah si A. Peugét saboh kanun, nyan lôn rasa, lôn rasa. Untuk nyoe jameun tapeugét peuraturan nyan lam gampông, dua manfaat. Dayah akan maju, generasi berakhlak. Meunyoe nyoe jameun hana tem peugét kanun lagée lôn peugah, ka kheueh dayah lam gampông, la hayyun wala mautun, han udeb han maté. Teuta bilék ka meuhantu bilék. Ya. Meunyoe nyoe jameun, Maka coba kita para tokoh-tokoh. Pakon Teungku watée ubena pendakwah rhot keu tokoh? Deungoe lôn peugah. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Ad-dinu asun wa sultanu harisun." Agama merupakan pondasi dan pemimpin menjadi penjaga. Putra yang dijaga oleh pemimpin, agama. Sangat tergantung bak pemimpin. Bék pike duek ka duek lheueh duek keuchik duek ju meunan kon. Ka lheueh ék dewan duek ju meunan kon. Pius. Muphom? Muphom? Nyang payah tatrét laju bék panyang lé keunong meusipak ulée ateueng gob treuk. Mak ayah ureuëng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, meunyoe meunan keumbali bak sot mak meutuwah. Nak udeb agama peugét peungajian, peugét peungajian nak udeb beuet deungon peuratu. Na peunteng jak beuet? Ai na peunteng jak beuet. Uroe nyoe pakon hana peunteng jak beuet kareuna gohlom meuhadapi keumatian. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dikala geutanyoe lam kubur, maka bak watée nyan membutuhkan sedekah jariah, ilmu yang manfaat, doa anak yang soleh. Nyoe umi meutuwah lôn mohon bak droeneuh. Udeb lam donya lhée droe ngon. Ngon nyang peurtama imeungon ot abéh nafah. Ngon nyang keudua imeungon ot binéh jeurat. Ngon nyang keulhée imeungon sampoe tamong syeuruga. Teuh nyang peurtama imeungon ot abéh nafah, nyoe kheueh fasilitas dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pangkat, jabatan, keukayaan, lampôh sawét nyang meuhektar, rumoh nyang meutingkat, toko nyang meubanja, watée maté na ipeungon tanyoe. Na ipeungon tanyoe. Meunyoe sawét nyan han item peungon tanyoe watée maté, pakon uroe nyoe abéh watée lam sawét seumayang tinggai, abéh watée lam sawét jak beuet han meurumpok. Meunyoe gara-gara toko nyan, toko nyan han item peungon tanyoe lam kubu, pakon gara-gara toko tinggai beuet? Meunyoe gara-gara kantô nyan tinggai beuet, pakon kantô nyan han item peungon tanyoe, pakon tinggai beuet gara-gara kantô? Ci pakon uroe nyoe, seuseumayang tinggai, paih jai alasan. Pakon han seumayang, jak u glé. Alasan sibok sabe, alasan sibok di glé. Bebe raya tan seumbahyang, ka tuha tan malée lé. Bebe raya tan seumbahyang, ka jeuet keu nek tan malée lé. Paki abu. Ureueng inong laén lom. Alasan di lôn meuhé, alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu nek tan seumbahyang. Paki abu. Alasan bah si ateuk, teungoh lalée lampôh reuteuek, preh jabatan beuôk teuk, dang-dang iwoe aneuk. Preh jabatan beuôk teuk, dang-dang iwoe aneuk. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée, प्यार की कश्ती में apa syur-syur megang situ. Keubuka keunan. Bukai lé, nyoe ban meunyoe keu ibadah alasan 24 jeuem. Maka ingat, yang pertama imeungon ot abéh nafah, putra yang na lam donya menjadi fasilitas. Yang kedua, seutia imeungon ot binéh jeurat. Tho, lakoe, peurumoh, aneuk, syedara, keurabat, sahabat, paleng seutia bak binéh, hai. Seulamat tinggai ni ulée glé nyoe. Na peureunah teuh meuninggai sidroe peurumoh lakoe ilôb lam kubu ipeungon peurumoh? Walaupun jameun janji seribu bahasa, beutôi bukon? Wahai Dek Ti, na lôn Bang Midi. Bang Midi cinta mati ma Dek Ti. Akan Bang Midi temani ke kubur nanti. Seuôt lé Dek Ti, eh, punggong. Hana aku. Paleng seutia bak binéh jeuet, hana ceurita jak lôb lam ku. Nyang keujeuet uroe nyoe bék tabéh pabéh watée bak ureuëng han tem peungon tanyoe. Bék gob khauri pesta aneuk tanyoe tinggai seumayang. Nyoe nyang dara-dara le tinggai seumayang luhô-luhô nyoe. Gara-gara ka jeuet keu prismet peue keu na? Alah peue na? Na goyang sôk biasa seragam na, peue na ya, peue na catok nyan, peue na ni? Seumeh ujong peue nyan. Pokok jih meunyoe bajée ijo, bajée ijo mandum. Meunyoe wardah, wardah mandum nyang inong-inong. Nyang mungken kawasan nyoe gohlom, nyang kota-kota bacut ka na. Gob peukawen aneuk, gob pesta, tanyoe tinggai seumayang. Ya Allah. Gob khauri neujoh, tanyoe ureueng inong tinggai seumayang bak dapu. Hai ka meugu nu jamé kok jai trok. Ma seumayang leuhô, untuk dipike. Leuhô dipike. Geuteupeue malaikat lom biya. Hati-hati nunggu. Nyan bèk sampai telepon deungon pat keuh lôn na ék beuet, alah ka teubiet keunoe lé ta kah beuet, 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 beuet sabe. Nyan ngon nyan teuh maté na ipeungon nyoe. Nyoe hati-hati nyoe. Hati-hati. Nyang keujeuet, nyang keudua ipeungon ot binéh jeurat. Nyang keujeuet tanyoe hebat watèe mantong na nyawöng lam tu. Watèe ka jeuet keu manyét na yum lom. Nyang keujeuet udép bèk sombong. Bèk sok. Na péng bacut sok, na lagak biôk sok. Lagak ubé bola kasti, sombong ubé bola voli. Nyoe lôn kalon lam gampông, nyang inong, nyang lagak sabe-sabe lagak, nyang boneng sabe-sabe boneng. Bèk lah meunan. Hana soe kheun lagak meunyo hana awak jelek, hana soe kheun putéh meunyo hana awak itam, hana soe kheun kaya meunyo hana gasien, hana soe kheun uroe meunyo hana malam. Bèk sok. Itanyoe udép nyoe beulagèe tukang parkir. Betapa banyak kendaraan yang dititipkan pada tukang parkir, tukang parkir tak pernah sombong. Alphard bak jaroe, Fortuner, Pajero, Innova ribot, na pernah geujak selfie ngon moto gob? Gas, Innova lôn gas, na kan teupeue, kana geuteupeue ata gob. Watèe icok pulang na beungèh geuh. "Bapak, jangan ambil lah, Pak. Bentar lagi lah, nggak usah ambil." Hana kheun. Kenapa? Karena dia menganggap itu bukan miliknya, tapi titi. Meunyoe meunan bèk sombong. Na deungoe Umi, nyang kira-kira droe hi lagak bacut bèk sok. Oh. Keubeutulan lagak tinggai di ulèe glé. Teumpat tanyoe nyang hi lagak lam kawan. Tak teubiet kudai panton ka hi tanyoe, bro. Keempat, nyang keulhèe nyang seutia meuneumani, nyang peurtama seudeukah jari, nyang keudua ileumèe manfaat, nyang keulhèe doa anak nyang, toh seudeukah jariah. Ulama mufassirin hadis, makna sadaqatin jariyatin itulah harta wakaf. Tawakaf harta bak jalan Allah, baik masjid, bantu dayah, bantu meunasah. Ta-eu dayah uroe nyoe mak, kadang-kadang sayang teuh. Na balèe ka sujud. Arek rukuk balèe. Epek likot. Kujak u likot meunan ku balèe ka rukuk. Balèe hana, balèe hana meucék nyan na. Nyoe dubnoe ramé masyarakat. Aci coba sama-sama malam nyoe tarenungkan. Ya Allah, ilôn neubi harta lé Droen, ya Allah, meulayeue umu 20 thon ka na péng meumot-mot, ya Allah. Dubna harta lôn keu agama. Mak, harta geubagi lhèe. Nyang peurtama harta jeuet keu kotoran, nyang keudua harta jeuet keu ahli waréh, nyang keulhèe harta jeuet tapuwoe u akhirat. Ci neuseuôt ot malam nyoe u likot le lam kotoran WC, peue keu ahli waréh, peue u akhirat. Lôn yakin le lam WC. Ci coba bayangkan pribadi droe dubna sapo ka keu akhirat uroe nyoe. Nyang keujeuet jeuet keu manusia bèk kriet. Bèk gadoh sabe-sabe ho jak pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet, bèk kriet. Bèk sang-sang pidie tok nyang na kriet. Gadoh meulangkanan seudeukah 1000 2000, 2000 1000, 1000 2000. Keu lam teungku nyang peunteng kan beu-ikhlas. Ai, meunyoe tapreh ikhlas ureueng dayah hai tem lheueh. 1000 2000, 2000 1000, putra lheueh. Meuseujid itu meutireh bak 1000 2000. Nyan lheueh meuseujid bu ureueng hana ikhlas, lheueh bilék bu ureueng hana ikhlas. Nyoe uroe teuk ka trok peutéh hana ikhlas idong. 2024 akhé 23 ka trok nyoe, insya Allah Abi, bah lôn bantu bilék Abi, lhèe tingkat Abi, insya Allah Abi. Dan piléh lôn Abi, God, piléh Julia, piléh peutéh bilék ka lheueh ka beureh. Tapreh ikhlas ureueng hai tem lheueh 1000 2000, 2000 1000. Tanyoe bèk kriet, kriet lam kitab dua boh ibarat. Ada kalimat bakhil, ada kalimat syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Meunyoe syuh, keu gob han tabi, keu droe teuh pih han. Contoh kamoe agam aju. Ilôn lôn meurukok. Ngon di sampéng lôn meurukok. Ngon lôn hana rukok lé kabéh, lôn na rukok. Lôn buka bungkôh rukok, lôn cok sibak, lôn teuet. Lôn cok bungkôh, lôn cok langkéh, keupeue bèk lakèe lé jih. Nyoe lôn bakhil. Keu droe kupiep, keu jih han kubi. Saboh treuk syuh, bak kupike lakèe jih droe-droe ku han kupiep. Meunyoe surah keudè kupi, nyang peurtama maséng-maséng bayeue keudroe, nyan bakhil. Nyang keudua preh-preh gob bayeue, syuh. Asai kai pura-pura bayeue péng lé gob, padub péng Teungku, wartoh hai bagi lé gob ka pura-pura mat dompet. Bah bayeue inan. Bayeue inan, bayeue inan. Nyoe teumpat tan sut-sut. Nyoe lôn mohon leubeh-leubeh tanyoe teungku bèk kriet na keuh. Ha, nyoe bak teungku iduek kriet na ék kèe. Ukuran teuh uroe jak-jak khauri rumoh gob, rumoh nyan tan tom khauri meusigoe. Empat, amdeh keu meunan keu khauri thon rumoh nyan meusigoe. Nyoe hana rumoh gob sabé jak Samadiyah. Rumoh nyan tan tom Samadiyah meusigoe. Nyoe kon teungku inoe idéh Pidie, kana nyang kriet ureueng Pidie. Inoe hana kriet, insya Allah. Kampung mi, ka, nyang keu lhèe pengen lôn nak peugah bak droeneuh. Nyang pertama sedekah jari, nyang kedua ilmu bermanfaat. Nyoe ileumèe nyang tapuwoe u akhé. Teuh ileumèe manfaat neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, "Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinul khasyah wa taktafinuhul makhafah." Ilmu nyang bermanfaat, ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe, seumaken yo keu Allah, seumaken na ileumèe, seumaken nampak keuagongan Allah. Ileumèe nyoe hana teumpat laén nyang na dua boh teumpat, majelis taklim dan bak dayah. Nyoe mak nyang geumaksud ileumèe manfaat, ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe, seumaken yo keu Allah. Nyang na ileumèe nyan bak majelis ta. Na neujak beuet umi. Beutôi, uroe peue malam? Uroe malam. Ha. Cukôp rayeuk pahala jak beuet hana pat bandeng, huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék neuseumayang sunat 1000 rakaat? Bèk na an sunat 1000 rakaat, teurawéh payah lom teungku imum. Soe dai imum tanyoe? Droe geuh kumaé bak woe kèe. Soe dai imum tanyoe? Teungku Sidiq. Ah, kujak, tu na kira-kira. Ya, teungku talom-lom keu imum, itu nyang imum model moto bemo tak woe. Nyang model Hiace nyan tajak peugah. Tapi deungon taék beuet neujak deungoe abi seumeubeuet, hudur bak majelis neudeungoe abi seumeubeuet, walau hana neuba kitab, walau hana neutuléh nyang abi peugah, walau hana neuteumanyong meusikrek. Na walau saboh treuk, walau teungeut. Abi geuseumeubeuet, jamaah seumeuplah. Abi geusurah ipa i babah, jamaah teungeut meukuboh i babah. Ya bi, bismillahirrahmanirrahim. Babut taharah, bermula ini itu bab taharah. Ilikot lagi aju. Pajan teukeujot, sallallahu wasallam. Ya Allah, kawau. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban paha, rot saban rot hudur majelis. Bèk lé, ureueng teungeut na pahala? Meunyo hana yakin, lôn boh cuntoh. Nyoe malam nyoe dakwah santai, hana wa-wa-wa, poh 3 tawoe kan jeuet? Jeuet poh 3 tawoe? Ha, tinggai droen kak woe lôn. Droeneuh meuninggai ureueng syik neuka sithon. Biasa di Aceh adat meunyo khauri meunyo abu-abu kheun haul. Meunyo tanyoe khauri thon. Taundang ureueng gampông 20 droe yue baca samadi. Nyang na samadiyah 18 droe, dua droe teungeut. Watèe neupasoe péng lam amplop, na beda asoe amplop ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet? Saban kan? Adak teungeut 20 ribèe, teubleuet 20 ribèe. Meunyo meunan adak teungeut ék beuet. Nyang keujeuet abi teukeudi ureueng nyoe teungeut-teungeut cong balèe bèk abi peugah sapeue. Paléng-paléng neupeugah mantong nyoe nyang teungeut-teungeut minggu keue bak pantai nak gèt teungeut lom na. Rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala ék beuet saban lagèe tajak kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe, saban lagèe tajak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong 1000 droe ureueng sakét lam siuroe? Teukeudi ék, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Teuma ék beuet ngon abi inoe dayah pat barangkapat na payah ba péng 20 juta. Padum cit? 2 ribèe. 2 ribèe, 1 ribèe, 5 ribèe. Keu lom hana peue-peue teungku abi kamoe kok ikhlaih geuh. Alhamdulillah abi si ikhlaih, kamoe teungku nyoe si ikhlaih mandum. Sabab kamoe hana pajoh bu neubatèe meuruboh. Kamoe, eh? Kamoe. Ah, maka nyoe keuh ileumèe nyang tamita nyoe, ileumèe bermanfaat. Nyang keulhèe, nyang tapuwoe u akhirat, doa anak nyang na saleh keu aneuk. Na saleh péh bineung ruek, uroe péh malai pluek. Pakon hai tem saleh teungku, tameudoa beusaleh rayeuk bak salah. Keuneuk peugét kueh bolu, boh manok, mantega, teupông, saka, lheueh neukafok neupasoe lam cetak bolu. Watée masak geukheun kueh bolu. Bahan-bahan bolu neupasoe lam cetak bhôi, watée masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi? Gara-gara salah cék. Pakon han item saléh? Gara-gara rayeuk lam cetak salah, meunan item saléh man. Pat cetak saléh? Bak dayah. Jak jok aneuëk bak dayah. Boh keudeh peumikiran nyang na lam ulée bahwa ureuëng jak beuet nyoe hana masa depan, ka jeuet piôh ata nyan, pinah keudeh. Nyang ka lheueh jak kuliah that, pat masa depan that. Wék, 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 lam gampông hana peue urusan. Ujong-ujong cok ijazah bungkôh sarimi. Bék neupike nyang kon-kon, nyoe leubeh-leubeh nyoe pat le teungku-teungku jak u dayah nyoe, bék rhot seumangat teungku. Itanyoe cit dihina lé gob. Tanyoe jak beuet nyoe dihina, peue kajak beuet teungoh paki ka ini itu. Lôn cupo hai umi, lôn kujak beuet mak tamatan S2, neupike lôn sigam bangai. S2 kujak sikula. Teungku Syukrullah MI, hana kubi boh MI malée ku. Pakon MI? Kon Master Muhammad Ibrahim. S2 lôn SD ngon SMP. Nyoe deungoe kuceurita bacut, nak jeuet keu motivasi, nak jok aneuëk bak dayah. Ilôn tamat SMP geukheun lé guru lôn bak SMP. Droeneuh tamat SMP syukur ho jak SMA peue bak MAN. Hana SMA hana MAN. Ho cit Jemalah Amal kon. Karena watée nyan sagoe lôn paleng ithée Jemalah Amal. Lôn jak u dayah geukheun, hai, han salah peugah. Pakon bangai that, bangai keu kée. Kajak sikula ilée, tamat SMA barô kajak beuet. Kuwoe u rumoh nyan cit tanggapan bak keuluwarga. Lôn pokok jih kujak beuet han kutem jak SMA lé. Geukheun lé keuluwarga lôn ka peutamat SMA lé, hai syukur hai. Peulaén singoh lheueh kajak beuet ka meukawen. Hana pat ka keureuja, kacok ijazah jeuet kalamar keureuja, pat-pat nyang jeuet han deuk aneuëk gob. Peuti kusimpulkan lam ulée lôn seakan-akan peumikiran ureuëng nyan meunyoe hana ijazah deuk. Uroe nyoe lôn kalon ilôn hai umi, hai cupo, hai mawa, hai cuda, nyang gét deuk nyang le ijazah. Maken le ijazah, maken gét deuk jih. Tapi hana inoe, inoe hana sapeue that ideh ka hana. Nyang dua. Han leubeh lôn jak yue jak u dayah. Lôn jak u dayah nyan deuh laju-laju meuhi yue deuk dayah. Badan ka ubé nyoe pijuet. Ruet. Ubé badan ho teungku nyang sôk bajée jah meunoe nyang buta-buta inoe ho ka meunoe. Nah meunoe kujak lôn ka nampak nga. Nyang ku ubé nan badan lôn 50 kilo sagai. Nyang na ék 55 teuh musém mulod. Nyoe teungku nyoe le brat, karena nyoe sabe-sabe dayah lôn peugah teungku, nyoe treuk kamera nyang hana peureulée pék koh di tangan beungéh gob-gob. Nyoe teungku, nyoe kon kupeugah bak dayah nyoe. Maka teungku meutuah lôn jak u ma deuk jaju tumon bu, sarimi, pop mi, santri mi. Koih mi-mi mandum ujong. Na pernah lôn pajoh bu ngon Medan Jaya. Turi Medan Jaya. Ha, nyang ijo-ijo kuneng nyan. Na pernah sigoe glah lhée lôn beuet nyoe kok weueh, teuh kuingat kok weueh ku. Kupajoh bu teumon bu bu. Lheueh kuab bu rayeuk kucok bu buet kuungkôk kok weueh ku. Telepon mak ngon ayah lôn han ék kuab beuet lé, geukheun lé ayah lôn mi hana kabeuet lé, kawoe u gampông kamita ma keu laén, kamita ayah keu laén. Yah kèe kasa ureueng. Ureueng meulaôt binéh pasi rumoh pu ma ureueng binéh pasi keu klo prip klo klek thon barang. Mana ku? Nyang keu nyan lôn putui dayah bak geukheun mita ma laén, pat ureueng pamita. Kuduek-kuduek hak glah peuet, watèe nyan ka meurunoe dike Maulid. Lôn duek likot that geukheun teungku Pangwa maju keunoe ukeue. Ayue kheun lagu bak droe ku. Lheueh kumeulagu geukheun. Meunyo meunan bèk wéh lé, inan duek aju jateh droe, lagak su droe kujok pakèk, ya, tu na kan? Hai ngon Husni Alumna kan bacut tahu mana. Ha, sehingga jeuet lah lôn geusyèh dike glah peuet, glah limong, glah nam. Ék lôn dike-dike lôn beusapat pèk, ék lôn bloe Honda keudroe. Watèe nyan keuh lôn bangga, terjawab sudah satu hadis Nabi yang terdapat watèe glah dua lôn beuet lam kitab Ta'lim Muta'allim. Peue neupeugah deh, "Man tafaqaha fi dinillah kafahullahu ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Sibarang kasoe nyang ibeuet dinillah untuk menghidupkan agama Allah, kafahullahu, neupeumada lé Allah, ahammahu, keinginan jih, wa razaqahu, rezeki keu jih, min haitsu la yahtasib, daripada sekira-kira hana payah poh-poh droe. Alhamdulillah, sampoe uroe nyoe tak pernah terbayangkan, tak pernah terfikirkan lagée nyoe udeb lôn nyang latar belakang lôn anak orang miskin, mak lôn ureuëng hana buet, ayah lôn ureuëng meulaôt. Tapi alhamdulillah, lagée nyoe mangat kumeuudeb dan umi meutuwah lôn uroe nyoe kurasa droe ku ka kaya. Bèk beu-o jak beuet. Pakon Teungku neupeugah droeneuh kaya, ilôn breueh meuhai pasai hana kabuet. Eungkot meuhai, silahkan. Minyeuk bimoli 100 ribée sikilo, silahkan. Hana meugabuek kumeulimong, pakon Teungku, Arab tiep malam pajoh bu rumoh gob. Alhamdulillah mak, kon dusta lôn peugah mak. Nyang keu jeuet umi meutuwah, bèk peugah-peugah awak jak beuet hana masa de. Alhamdulillah, bak nèk deukon tan taeu moto, phon lôn bloe moto, lôn puwoe rumoh mak lôn geuklik geumo. Watèe phon lôn bloe moto, lôn ék moto phon 2017, geumo mak lôn. Alhamdulillah malam nyoe walaupun moto tuha nan jih Fortuner, pat likot peudong. Ha. Ilôn bangga mak adak meusé moto-moto thôn 2012 bangga lôn, pakon plat warna itam mutlak ata droe. Awak nyoe moto-moto barô dum plat warna merah ata gob. Nyoe tanyoe dayah bèk pernah malèe, bèk pernah malèe. Teuingat lôn bahasa gurèe lôn jameun sikrek. Tanyoe jak beuet reuseuki ureuëng além beda ngon reuseuki ureuëng jahé. Reuseuki ureuëng além lagèe geupinah ôn kayèe, reuseuki ureuëng jahé lagèe geupinah batèe. Pakon lôn bi jawaban lagèe nyoe? Sebenarnya masa depan bukan fasilitas dunia, tapi masa depan kehidupan sesudah kematian. Lôn jaweueb meunoe karena bèk ipike lé ureuëng sang-sang teungku nyoe deuk. Nyan Teungku meutuwah. Nyang keu jeuet ho Teungku meutuwah, neujak beuet meusunggoh-sunggoh. Beuyakin neujak beuet, reuseuki geutanggong lé Allah Taala. Bèk ya, beuyakin, hakul yakin. Beuyakin. Memang teungoh tabeuet tanyoe hana muphom cap, hi nggik-nggik. Jakrong mubot keunoe, mubot keudeh, ôk butie keunoe, butie keudeh. Oh, di saat kita sukses, oh, ma deuh. Heh. Ilôn mantan lôn jameun nyoe ka meuli WA-WA lôn lemah udeb kan. Bukai lé, anan deungoe lé, ha. Pakon tanyoe beu-o jak jok aneuk bak dayah uroe nyoe? Karena gohlom maté. Mari sama-sama kita renungkan kematian sebentar. Di saat tuboh terbaring lam ruang tamu, ijak ureuëng lingka dipeuintat. La ilaha illallah. Bak watée nyan teubayang bahwa tuboh nyoe akan menghadap Allah. Datang malaikat Izrail neudong bak pintoe rumoh. Deuh takalon rupa malaikat Izrail. Akhirnya kita meyakini bahwa lôn akan menghadap dengan kematian. Teusuet roh tuboh, iseumanoe lé gob, ipeukafan lé gob, iseumbahyang lé gob. Tuboh ya intat bak kuburan. Saat tuboh jasad ka teubaring lam kubur, tanoh iron, iron, iron. Deuh tadeungoe su tanoh rhot. Lhée boh tapak meuseuk su tapak keuluwarga iwoe tateupeue. Roh neupeuduek lé Allah bak saboh teumpat. Ada riwayat menceritakan malam ketiga, meunyoe kon malam keulhée, malam keupeuet, roh geupeuidhin lé Allah Taala igisa bak kubu. Ikalon jasad nyang meunoe lam kubu, lam mata, lam idong, lam geupinyueng, lam babah, lam depan beulakang, ka iteubiet nanoh ngon darah. Akhirnya roh itu menangis melihat jasadnya. Woe lom roh bak teumpat neuduek roh, malam keutujôh roh iwoe lom bak kubu. Tuboh nyang beurokon lagak ka kumbong, ka beureutoh, ruhueng-ruhueng, lam ruhueng iteubiet ulat. Roh woe bak sot malam keu-40, roh iriwang lom bak kubu. Tuboh nyang meunokon lagak ka abéh pajoh lé ulat tinggai tuleueng. Bak watée nyan roh imeungadu bak Allah. Ya Allah, lôn ya Allah masa i donya hana seudeukah jariah ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya hana lôn jak beuet ya Allah. Ya Allah, neubri keuseumpatan keu lôn ya Allah. Lôn saboh treuk harapan doa anak nyang saleh. Lôn harab-harab doa bak aneuk lôn, neupeuidhin keu lôn ya Allah. Bah lôn woe u rumoh, lôn jak gadée pahala bak aneuk lôn. Nyang keujeuet na geupeugah lé ulama, malam Jumat roh iwoe u nyoe khilafiah ulama. Na nyang peugah roh langsong woe u rumoh lheueh azan Maghrib, na nyang peugah roh idong bak kubu teumbus pandang u rumoh. Tapeugah ata nyang ka masyhur ureuëng peugah-peugah di Aceh nyang bahwa roh iwoe u rumoh malam Jumat lheueh azan Maghrib. Tuboh droen, tuboh droen ayah, roh droen neuwoe u rumoh. Neujak lakée pahala bak aneuëk neuh, harapan aneuëk ibaca Yasin lheueh meugreb, harapan aneuëk isamadiyah lheueh meugreb. Bahagia até droeneuh, aneuëk nyang neukeubah aneuëk nyang paham agama. Lheueh meugreb. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh neubaca Yasin, baca Samadiyah, ileueng jaroe lé aneuëk, "Ya Allah. Neubi, ya Allah, beureukat Yasin nyang lôn baca, Kulhu nyang lôn baca, tahlil nyang lôn baca, ya Allah. Neubi beureukat Yasin nyoe, ya Allah, jeuet keu seunuboh roh tuboh mak lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Neujadikan kubu ureuëng syik kamoe keubon daripada keubon syeuruga. Bék neupeujeuet kubu ureuëng syik kamoe saboh lubang daripada lubang neuraka." Soe até nyang han seunang aneuëk ikirém pahala geutanyoe. Tapi seubalek demikian, aneuëk nyang takeubah i donya uroe nyoe, mak, jangankan baca Yasin, jangankan baca Samadiyah, jangankan tahlil, solat pun tak dia kerjakan. Teudong roh pintoe rumoh. Ikalon aneuëk, igob aneuëk gob seumayang meugreb, aneuëk tanyoe iduek bak sofa ngon keuluwarga, imeukhém-khém teungoh meugreb. Seuakan-akan roh droen neukheun, mak, aneuëk. Sikureueng buleuen gata neuk mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han lahé gata normal, mak blah pruet mak deumi gata seulamat neuk. Darah mak abéh neuk, ayah jak plueng jak mita darah deumi seulamat mak. Beugitu trok uroe gata neuk, mak keubah gata bak ureuëng lingka. Mak jak tupah seumula bak blang gob. Mak jak tupah seumurah bak rumoh gob. Ayah keuneuk jak mutôh ban saboh nyan mita péng uroe malam keu kah neuk. Mak peugöt rumoh nak mangat kaduek neuk. Mak peusikula nak na masa depan gata neuk. Mak jak intat bak fakultas tinggi gata nak hebat neuk. Tinggai seumayang luho mak, tinggai seumayang luho ayah. Han meurumpok mak jak beuet, han meurumpok ayah jak beuet neuk bak mita péng deumi sukses kah neuk. Uroe nyoe mak hana peureulée rumoh mewah gata neuk. Uroe nyoe mak hana peureulée pangkat gata. Uroe nyoe mak hana peureulée keukayaan gata neuk. Mak buhuk ngon dosa neuk. Takirém peulampong keu mak nak seulamat neuk. Takirém pahala keu mak neuk. Pahala nyang mak impikan neuk uroe nyoe. Pajan takheun nyan umi, watée saát tanyoe lam kubu singoh, barô peureulée aneuëk muphom agama. Maka ureuëng syik lôn, sidang jamaah, neujok aneuëk bak dayah, neujok aneuëk bak dayah, neujok aneuëk bak dayah. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku inong, han item jeuet keu teungku inong, beujeuet keu inong teungku. Hana hawa neumeulintée teungku. Ci neuseuôt beuraya sigoe. Meunyoe hawa meulintée teungku lagée ureuëng tiek kawé, eungkot ikab meureuek umpeuen. Umpeuen glang peureulée beu ikab eungkot surée han ilhab, krueb ikab. Hawa meulintée teungku aneuëk wék-wék gampông hana impok. Cok sinyak cawiek mata kawé yue intat bak abi kuta krông. Blung. Tambang kawé 5 thon. 5 thon iwoe kiban kakak. Alhamdulillah mak ka beuet mahali konyang uroe nyoe. Na soe galak kak? Gohlom, singoh beungoh cok bajée kitab asot. Glah 7 blak iwoe kiban kakak. Alhamdulillah mak. Na teungku mak pakon geupeugah galak keu lôn. Ai woe meulintée teungku rumoh, ya Allah. Nyang keudubah raya 2023 meulintée droeneuh, ureuëng gampông hana ituri. Hai bacut, soe teungku nyan? Hana turi. Lakoe nyak nilong. Nyang bulée geutiek meunan den-den, seunang na. Nyang meurumpok meulintée toke sabe. Buleuen phon iwoe ngon Alphard, buleuen keudua ngon Vellfire, buleuen keulhée Rubicon, buleuen keupeuet Alphard, buleuen keulimong Fortuner, buleuen keunam Kapolres Lhoksukon jak u rumoh. 12 kilo iteumeung, rada peugah meulintée tanyoe. Ha? Kok bangga meurumpok meulintée teungku lakoe ka almarhum seumayang meugreb beurjamaah ngon meulintée, ya Allah. Meulintée dan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya até mak tuan, ya Allah, kok lagak su meulintée lôn. Ya até keunan lam até, beda that ngon almarhum yah awak nyoe. Almarhum yah awak nyoe hana pat pakai. Alah ka tuha ku, nak mantong muda ku cok uroe ku. Aneuk bangga dan teuntèe ka jeuet mak jak jok aneuk bak dayah. Na deungoe mi? Na deungoe? Bèk peugah-peugah lé awak jak beuet hana masa de. Pajan peureulèe watèe tanyoe ka talop lam kubu. Meunyoe meunan woe bak sot mak meutuwah. Ini kesimpulan dalam lahirnya Muhammad. Yang pertama mempersatu umat, yang kedua hebat kita perempuan berkat Nabi Muhammad, yang kelhèe adalah Nabi meninggalkan agama Islam, tugas kita menjaga, yang kedua, berbicara masalah Isra wal Mi'raj. Isra, perjalanan dari Mekah u Masjidil Aqsa Palestina. Mi'raj dari Masjidil Aqsa Palestina tembus ke langit ketujuh Sidratil Muntaha, dinamakan Mi'raj, bermakna tangga. Dalam keadaan Isra Mi'raj na nyang peugah Nabi Muhammad geu-Isra Mi'raj kon geujak keudroe ngon tuboh droe. Tapi terjadinya Isra Mi'raj lewat mimpi. Nyoe deungoe beugét. Subhanalladzi asra bi abdi. Setiap kalimat dimulai kalimat tasbih. Subhana itu ke depannya geuneuk ceritakan sesuatu nyang han ipatéh lé ileumèe akai. Uroe nyoe ipeupok ngon akai, ijak peugah meunyoe Muhammad geu-Isra Mi'raj pane mungken. Waktu begitu sempit, hanya butuh waktu berapa jam. Sedangkan dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, 40 uroe, 40 malam jak ngon kuda. Dubnan jiôh. Tapi Nabi Muhammad Isra Mi'raj lam waktu nyang singkat, maka han mungken terjadi, han ipatéh lé ileumèe akai. Ternyata benar. Subhanalladzi, kalimat tasbih subhana nyan keu isyarah bahwa ke depannya geuneuk ceritakan sesuatu cerita nyang han ipatéh lé ileumèe akai. Meunyoe tapike ngon akai, teuma beutôi, Nabi Muhammad han mungken ék geujak beutôi ngon akai. Tapi keujadian Nabi Muhammad kon geujak keudroe. Subhanalladzi asra. Kalimat asra dasar kata sara. Fi'il lazim geuziyadah bab menjadi fi'il muta'addi. Akhirnya, buet jak kon lé geujak lé Muhammad, ipeujak lé gob ateueh Muhammad. Maka maha benar, maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Nabi Muhammad Isra Mi'raj kon geujak keudroe geuh, tapi neuba lé Allah lewat saboh kendaraan nyang na lam syurga bernama, hah? Aku pikir bukra. Burak. Dubna cepat ipe burak, sigoe ibuka sayeuep sejauh mata memandang. Dubnan teuga ipe burak. Maka mak meutuwah, Khalik nyang ba makhluk, terjadi apa yang dikehendaki Khalik. Meunyoe meunan lôn boh contoh, bèk tapeugah Allah ba makhluk, dum makhluk ba makhluk terjadi. Dari Gampông Ulèe Glé teubiet keudeh u keudè Panton, leubeh kureueng, kureueng leubeh 20 menit. Sidom nyang na di Ulèe Glé han ék ijak u keudè Panton 20 menit. Ék ijak. Tapi ibeudôh sidom nyan imeugantung langkeh bajèe Pak Geuchik. Trok sidom 20 menit u keudè. Trok 20 menit ijak, 20 menit iwoe, 40 menit. Geuwoe Pak Geuchik keunoe u keudè u Gampông Ulèe Glé, geusuet bajèe geulhat bak sangkotan. Sidom nyang na langkeh iteubiet. Ikheun lé ngon sidom, "Dom, pat kamoe kon?" "Kujak Panton." "Pajan kajak?" "Poh 9." "Pajan kawoe sanyoe?" Ikheun lé ngon, "Pungo kah?" Masa 40 minét kah pé-pé keudè Panton, kah makhluk nyang paleng halôh, pane ék kajak 40 minét, iseuôt lé sidom, "Kapike kah kujak keudroe ku?" "Kon kujak keudroe lôn, ilôn geulhat langkeh bajèe Pak Geuchik." Ikheun lé ngon sidom, "Oh, ka beutôi." Berarti jak sidom kon kalimat sara, kalimat asra. Peucit sidom nyan iba lé ureueng laén. Untuk kita menjawab, ada yang mengatakan Isra Mi'raj terjadi lewat mimpi. Jelas salah, bahkan subhanalladzi asra bi abdi. Kalimat abdi tersimpan dua unsur. Yang pertama ruh, yang kedua jasad. Meunyoe Nabi geu-Isra Mi'raj rot lumpoe kon rot tuboh, rot roh. Subhanalladzi asra birruhi. Inoe geuibarat bi abdi. Abdi dua boh unsur, jasad ngon roh. Nyoe malam nyoe nyang teuduek nyoe, roh peu abdi? Abdi. Pakon abadi? Na tuboh na roh meusapat. Watée roh droen iteubiet bak tuboh droen, tuboh nyang tinggai nyan peue nan? Manyét. Hana kheun lé abadi. Keempat, ka lagée nyan jeuet leupie. Berarti kesimpulannya, kita mengimani benar adanya Isra dan Mi'raj. Ka. Dari Nabi neubeudôh di Meukah neujak u Masjidil Aqsa, satu fenomena yang menjadi iktibari kita hari ini. Putra, Nabi neukalon sidroe ureuëng inong tuha nyang cukup that tuha, utok yok-yok tuha, tapi pakaian geupakée cukup indah sehingga ureuëng teupandang ureuëng tuha nyan ka tuwoe keu tuha gobnyan teuingat keu perhiasan nyang na bak tuboh. "Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Maka Jibril menjawab, "Muhammad, itulah tamsilannya umatmu di akhir zaman. Hana sadar umu donya ka tuha, tapi mereka lalai dengan keindahan dunia." Jadi, Umi, hai, hai, hai. Na meuhi lalée tanyoe uroe nyoe. Nyan idroe na sadar na umu dub nan kah? Ulama sufi neuboh saboh tamsilan udeb. Deungoe meudah kah? Ureuëng agam lé ka kosong kursi juga lé muka. Neuboh saboh tamsilan udeb. Tanyoe udeb lam donya ibarat ureuëng galau, ureuëng susah. Sidroe ureuëng nyang na di ulée glé jeuem poh 3 malam, geupet han teungeut, geubleut han jaga. Nyang kiban cara? Geupet han teungeut, geubleut han jaga. Oke, neupiké keudroe jih na. Geupeudeb honda geujak bacut-bacut, drrrr, iho trok keudeh Tanjong Meunuang geujak, iho binéh laôt geujak. Trok keudeh geusantai bak binéh laôt teungoh malam jula seupôt klam, menikmati gelapnya tengah malam sambilan mendengar bican ombak di lautan. Jaroe meuraba-raba meurumpok saboh kantong. Lam kantong peunoh ngon aneuk batée. Geucok aneuk batée sineuk-neuk geucruk lam laôt. Geucok aneuk batée geucruk. Cok cruk lom. Blung. Cok lom. Blung. Cok lom. Blung. Lé geutiek geucok, lé geucok geutiek. Lé geutiek-tiek geucok-cok, habéh geucok meugeutiek teuk. Dan habéh geutiek geucok lé lom. Sehingga tinggai aneuk batée sineuk treuk iteubiet mata uroe. Watée mata uroe iteubiet blah rot timu, aneuk batée nyan ka gadeuh. Watée ka deuh ka meublét-blét warna aneuk batée. Geupeutô ngon mata, "Ya Allah, rupa jih kon aneuk batée mutiara." Menyesal cukup luar biasa. Saboh kantong buklam geupabéh mutiara hanya bak geunikmati sublum ie. Peue makna mutiara saboh kantong? Peue makna sublum ie? Peue makna mata uroe teubiet? Mutiara ibarat umu nyang geujok lé Allah. Umu adalah mutiara. Sublum ie, lalée bak deungoe blum ie, nyang keunyoe indah geujolak dunie. Pajan sadar iteubiet mata uroe trok malek mawöt. Barô teukeujot lôn keuneuk maté, mutiara tinggai sineuk cukôp le ka abéh lôn boh bak nikmati dunie. Umi, donya hana peuneulét han meurumpok. Tanyoe udeb donya hawa nyoe hawa jih, teungoh taék handmade hawa keu PCX. Kamoe ureueng agam teungoh na peurumoh tumbon hawa peurumoh bijuet. Rumoh ka lheueh ka lagak gohlom meurelit, phok sagoe relit. Watée ka lheueh meurelit ka hawa cét warna cotun, ka bloe cét cotun. Watée rumoh ka lheueh beurujéh peusapat péng peugöt rumoh, watée rumoh ka lheueh ka pengen bèk kosong teungoh bloe sofa. Watée ka na sofa hana gét bak sagoe, hana mari bak sagoe, ka bloe mari lhée sagoe peuduek bak sagoe. Nyoe bukon. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tang meubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe 100 han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, that ibi jeuet keu mandum. Yoh masa goh na gaji, Hawa beujeuet keu guru. Yoh watée jeuet keu guru, teuma Hawa laén lom han putôh-putôh teungku 'an kiamat donya. Peuturot hawa nafsu. Umi, tanyoe teungoh dakwah lé kafir nyang pertama lewat F pertama, yaitu food. Apa itu food? Makanan. Uroe nyoe mita péng pabéh keu makanan. Teubiet u keudè teuroe peue-peue nyang deuh. Burger, hamburger, kebab Turki. Peutalom. Meunyoe ulang tahun beuna boh lu Black Forest. Nyan Hawa pizza. Kana uroe teuk hot dog, hot panas di, dog anjing, anjing panas. Mita péng keu makanan. Tiep uroe pajoh bakso, bakso brekele, bakso goyang lidah. Aléh pat daerah Panton bakso janda peue nyan na teuma nyoe. Ilôn udeb nama keunan bak janda. Nyan aku kejadian aku. Demi makanan mita péng uroe malam keu makanan. Yang kedua, dakwah orang kafir fashion. Putra fashion gaya hidup. Pat ingat lagi. Gaya, ya Allah, hai metropolitan tinggai. Nyan aku. Lawét nyoe ureueng inong ka meu-eu di kota-kota jilbab dan selendang cut inoe tok. Nyang sawak keunoe sikrek, keunoe sikrek. Jak aju. Pede geude. Hai lam ngon agama meutupèh tantu aurat gohlom meutupèh mian. Bèk takheun keusah teuh aurat meutupèh keusah gohlom. Jadi, pike gaya udeb. Peugah haba ala-ala, oke, kemana, kemana si ke, ke, nggak pergi, pergi nama ke. Ke, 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 ke. Allah Rabbi, peurunoe aneuk bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia meukleueb abéh. Jangan ke situ, ke sini. Nanti guguk jangguk po cu. Gaya hidup. Fashion, food, fun. Apa itu fun? Tempat nongkrong. Neukalon ipeugah cukup lagak-lagak tempat. Uroe nyoe uroe malam lalée ureueng bak tempat nyan, nyoe bukon. Bak kafe-kafe teubiet muda-mudi duek santai sampai suboh. Beutôi bukon? Kejadian nyoe. Hana sadar dunia di ambang pintu kia. Bunoe beungoh Turki 7,7, lôn peuleumah bunoe bak Abi. Bangunan nyang runtuh luar biasa. Nyang keujeuet ingat, Allah punya tentara. Tentara Allah lebih hebat daripada tentara negara. Banjir tentara Allah, gempa tentara Allah, tsunami tentara Allah, angin tentara Allah, sidom tentara Allah. Jangan coba-coba engkau bermaksiat kepada Allah, karena malapetaka datangkan oleh Allah karena maksiat yang dia peubuet. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. Demikian negeri telah Kami hancurkan lamma zalamu, manakala mereka zalim. Neujok bala lé Allah karena mereka maksiat. Maksiat geubagi dua. Na maksiat nyang hana ipeulahé. Maksiat nyang hana ipeulahé bak umat, bala geubi keu pribadi. Tapi maksiat nyang ipeulahé keu umat, umat han tem tham maksiat nyan, teugeujok bala mandum keumah teuh. Contoh, sôk luweue puntông nyoe maksiat bukon? Nyoe maksiat bukon? Ibeudôh aneuk muda iwét-wét lam gampông luweue puntông hana soe tham. Geu-eu lé keuchik han geutham, geu-eu lé keu imum geutham, hana soe tham lé. Nyan maksiat ka ipeulahé bak mata umat. Umat hana itham maksiat nyan, teugeubri bala, phak teumandum. Hati-hati nunggu. Keukuatan Allah. Siuroe simalam ujeuen beureutoh jalan nyang na i Seulawah. Sehingga macet moto dua uroe dua malam. Siuroe simalam ujeuen. Bayangkan meunyoe ujeuen lhèe uroe lhèe malam, noe macet. Nyang keujeuet bèk coba-coba bermaksiat kepada Allah, hati-hati. Nyang keujeuet mak meutuwah, kesimpulannya putra adalah donya makin tuha makin dihiasi oleh keindahan. Yang selanjutnya nikmat, putra selanjutnya, kesimpulan daripada Mi'raj adalah Nabi meurumpok ngon Allah, jak cok seumayang siuroe simalam limong boh watèe. Limong boh watèe saban cit lagèe 50 watèe. Pakon ibadah sumbayang paleng hebat tabandingkan ibadah laén? Karena ketentuan baiknya tak baik akhlak manusia sangat tergantung pada salatnya. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Inna lafai taukid. Tapike ngon logika, meunyoe Allah nyang peugah peue pasai geujak taukid, tapi geutaukid cit, bit-bit, o-o bit-bit, salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Tatanyong sikrek uroe nyoe, Teungku, i kamoe na meuseumayang pakon akai mantong brok? Teungku, kamoe na meuseumayang pakon ata gob mantong mucu? Kamoe na meuseumayang meujak meuseujid silop Swallow, meupuwoe silop Mirado. Jawabannya kon salah solat, salah pribadi kita tak punya ilmu tentang sembah. Na seumayang, Umi? Na seumayang. Rukon seumayang padum boh? Asal limong liung lu. Rukon seumayang lhèe, nyang phôn wujud. Is malam. Pertama niet, dua berdiri, lhèe takbir, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan duek antara duek sikureueng dari akhé, 10 hasé, tahiyat taba, 11 seulaweuet, 12 seulaweuet, 13 teuma, teurtib bu, nyan kon meuka tapai. 13 boh nyan peutamong lam lhèe, lam qauli padum boh, lam fi'li padum boh, lam qalbi padum boh. Di antara lhèe boh nyan, qalbi, qauli, fi'li, paleng hék peutimang rukon qauli. Mazhab Syafi'i, syarat baca rukon qauli beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe, han sah. Na ureueng geuseumayang abah mét-mét, su tan deuh, han sah. Beudeuh deungoe keudroe. Allahu Akbar. Na model abah mét-mét, su tateubiet. Han sah. Peue lom si hana mét-mét abah? Nyoe na Teungku Aceh ureueng lagèe nyoe. Dak tanyong pakon meunan seumayang droeneuh, droeneuh beda seumayang ngon lôn. Lôn seumayang ka makam makrifah. Lôn ka tingkatan sufi, nyan kon sufi, supak. Keumpat, na model saboh teuk ureueng seumayang uroe nyoe, iteubiet siet-siet dari phôn sampai habéh. Allahu Akbar. Padahai kan, ihdinas siratal saboh, mustaqim saboh, siratal ladzi saboh teuk. Mana? Na keujadian peue hana? Nyoe keuh nyoe makanya seumayang hana makna. Lam kitab tasawuf neupeugah lé Imam Ghazali, apabila sidroe ureueng geuseumayang na, tapi hana iduek bak gobnyan, cegah mungkar, nyan tandanya salatul ghafilin, salat nyang lalai. Keujeuet ramé ureueng seumayang tapi hana makna salat, karena tidak ada ilmu tentang sembah. Nyoe mak payah jak beuet, neu lôn peugah. Suci pakaian, suci tempat, suci badan. Badan suci, tempat suci, pakaian hana suci. Pakaian suci, tempat suci, badan hana suci. Pakaian suci, badan suci, tempat hana suci. Bahaya. Ureueng inong, tanyoe tameuwuduk, rukon wuduk membasuh muka, beutôi peue kon? Apabila muka hana bulut, na sah tueng seumayang? Toh saboh hana bulut, kalon keunoe. Nyang geukheun muka bak phôi timoh ôk sampai bak keueng, ka tok geuleung blah udông sampai blah wie muka. Hana bulut bibi, pakon hana bulut? Karena posisi nyang intat rah barô. Meunyoe tarah muka, gadôh warna lip bak bibi. Maka gampet bibi nyang, bibi hana bulut bibi, na sah rah muka? Han sah rah muka, na sah tueng seumayang? Han sah tueng seumayang, na sah seumayang? Nyan contoh. Hana si meu'ah cakap nyang model seumayang pakai lukom, pakai burdil, sedangkan bajée dalam bajée puntông, burdil bak sapai, teumbôs ruhueng burdil deuh eu sapai. Nyan gohlom-lom tatreb nyang manoe janabah. Peulom lawét nyoe ka kaya bacut, lam kama peugöt kama manoe, hana peugöt kulah lé, peuduek droe mata iba-ba lé Jawa nyan anti peucah, anti peucah hana nyan. Ijih hana trok dua kulah, ie udeb lé udeb, ie peunoh dak manoe, sahaja lom manoe rafa adarék ie nyoe mustakmal, ithée lam kulah jih, sedangkan jih hana trok dua kulah. Nyan buet teuh uroe. Atawa ureueng inong manoe junub bak shower, man shower ubena ipo ie ka ubé ié aneuk miet sagai ipo. Nyang keujeuet hati-hati, kita perempuan tu mandi janabah mesti jongkok. Kalau nggak jongkok, nggak sampai air kepada satu tempat yang tempat itu tersempit kalau bukan dijongkok. Nyai keh hanya kupeugah lé surah dah kau ikheun keh aku pakai. Aja onan mantong, nyang keujeuet nyoe gurée-gurée dan seumeubeuet beuglah-glah surah. Pek bangai ureueng gampông beulagée cerah beukah aju na urusan nyan. Nyoe gadoh babah nyoe meunoe-manoe. Kali ureueng meudepu dan. Na nyang mudé manoe culok ulée gula phon brrrr dan nyoe kali ya. Enteuk pola pam nyoe teuk maleng mak tuan. Na peureulée jak beuet. Ikamoe agam lagée abang nyan meuseumayang meutem, rhah ié hana beutôi. Na teumpat-teumpat toh ié lakée meu'ah, nyoe kucontoh ju kon kupaké bak. Inong geuikat batak ôk teuôt, na lueng, lueng luwah 40 senti nyoe inoe bintéh nyoe inoe kran, beudôh kamoe agam meuboh air keucil lam lueng nyan, ngon rhah ié cinue tan plôk tan kiban tarhah ié. Taneuk peuhue bak kran hai tem trok. Maknanya meutheun teuôt, meutheun teuôt ngon bata maksud lôn. Neudeungoe bah habéh bah beurôh, memang kalian lakée. Meutheun teuôt ngon bata. Ujong-ujong theun siwa psh teumpa. Na peureulée jak beuet? Ci seuôt na peureulée jak beuet? Maka, han tuntas lam panggong dakwah nyoe peukara beuet, peukara seumayang han tuntas. Lôn seukeudar lôn cah rauh neuék beuet ngon Abi. Leubeh-leubeh ureuëng agam ék beuet. Cukôp le ureuëng agam han geutem ék beuet, alasan sibok mita péng. Sibok mita raseuki. Na reuncana hana mita raseuki? Meunyoe nyan alasan sabe-sabe mita raseuki, pajan barô hana mita raseuki, teuh putôh raseuki. Ka meuninggai. Nyoe ureuëng agam cukôp le dosa rumoh tangga uroe nyoe. Deungoe lôn peugah. Ka poh 12 lewat peugah ju lôn peue. Nyoe deungoe ureuëng agam. Ilôn barô dua thôn likot idéh Meureudu wakil bendahara Sirul Mubtadin. Wét lam gampông peutamong 80% ureuëng inong jak beuet. 20% ureuëng agam. Idéh bak lôn nyoe inoe insya Allah ramé ureuëng agam kan? Nyoe that. Lheueh tameunikah, lôn teurimong nikah aneuëk ayah kulôn jeulamé seukian dibayar tunai, sah. Lam detik nyan wajéb dua boh nafkah ureuëng agam. Nyang peurtama nafkah zahir, breueh, capli, bawang, sira, saka, tée meugatong, eungkot, dumpeue-dumpeue, bloe alat kosmetik keu peurumoh, bloe pakaian, sithon dua goe, 6 buleuen sigoe, wajéb gantoe luwa lam dibateuh sampoe u yup. 6 buleuen sigoe. Kok treb beungoh Teungku? 6 buleuen sigoe meuseuti na, han jeuet han. Nyan nafkah lahé geuteupeue lé ureuëng agam. Dit ureuëng agam teupeue masalah nafkah batén. Nyang geuteupeue lé ureuëng agam nafkah batén, tok sipeue tok, peutrak nyang keu tok. Tanyoe mazhab Syafi'i, nafkah batén hubungan suami istri nyang wajéb tok sigoe. Lheueh sigoe nyan hana lé wajéb jih, ka iduek iyup nyan sunat. Teuma nyang geumaksud nafkah batén putra, ajarkan istrimu pemahaman i'tikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, wajéb lakoe peurunoe. Hai peurumoh lôn, tameuiktikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah, tameurunoe lhée boh iéleumé, tauhid, fikah, tasawuf, ban lhée boh iéleumé nyan imum, imum Ahlus Sunnah wal Jamaah, beutaturi sifeuet nyang wajéb bak Allah 20, mustahil 20, jaiz saboh, wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, jaiz saboh. Lakoe beumuphom iéleumé halangan, haid. Ikheun lé peurumoh, "Ayah, lôn abéh halangan sak nyoe rab meugreb. Pajan rab meugreb? Gohlom meugreb, tapi mantong asa. Andai kata ku takbiratul ihram seumayang asa lôt, lheueh nyan iba meugreb, peurunoe. Meunyoe meunan gata wajéb seumayang asa, wajéb qadha luhu, kareuna ka meugreb."